pen do Cambodia, Myanmar, lapen Vietnam, lapen Ghana, lapen Malawi, Ethiopia, lapen dak international student pen do, lasi international student atum abangke list nangpi abangke do, lasi laso ateng pen non confirmation abangke exactly longlelang, lasi pini pen abang bong pen sitame lo mail longpo pusi. Mo laso ateng pen la kadokave laso pu dak itum culture aphuthak nangke-study dunji atum aning hang do, lasi pine message WhatsApp hai nangpi-olo, lasi itum confirmation nangpipe, lasi press media atum jongsi mo alangtum vanglo pulote mo press media meet sitame doji pusi alang itum mo apor ateng pen pulang itum alang kachini. Kengdongdang alam. Kengdongdang alam abangke asap o penang an laso official claim do chet. Laso asap o ba pichet. Adim ke nala sar pathik. Adim ta mo si pathikpo he. Lasi la mo tarik 21. Haso si 51. Judet aphi si la mang dorong. Ado dorong po andung kiti. Andung kiti la mo. Closing ceremony ke der chat lang mat. To, okay. Dolang ma. Kele la, nangkar bang se, kahiken krang tu te, ui, ui, tum ya. Laso aphuthak nelitum pini asai kedeng som dulu. Asai angdeng kedeng ke la mai kachiningri pen par aja ta chiningri lo itu ka. Lasi kachiningri pu la halo jasemet pen tu kimi riso ejang atum kachiningri pen la lo. Lasi aningkan abang ta theklonglo kangri kangkrang pulo tangte ove kimi atum na. Alang ke sap ningkan 50, ningkan 60, ningkan 70 atum ke kangri kangkrang pen dak nangkachimong chingchek ta theklongde. Sini kethurmi ariso ejang aphan kachiningri pati krim abang ke lahenlo. Si ove kimi ariso ejang atum. Rio surum surong aja klar aja kepachunji aphan pulo tangte. Ove kimi ariso ejang atum arideng si do. Alanglitum abang si kangri kangkrang atum aphan kepavedetji aphan ke nangbor-i dunpo nangcherapdun nangpo pusi neli abang kachiningri. Lela, laso angkang along ke la, laso ahormu pajor si dari pen ke siding ko. Lake kai, nangkan lake jorlonglelo. Te jordet titi, hala ke laso abang si khang ne de, tila ha. Chethan ame lake, khang atum angbong atum masi. Chethan therak ne. Kejor atum ke chonghu li, kenam ke, kejun atum ke chonghu mati. Mala kejor kechonghu atum ke na, hala kenam kechonghu atum choman chena ma, kena atum sungru tilo. Ako ladak le junje tangtan pen nangjunpo vanglo pute lake runu ye ti mati. Lalo pen lo, kachiningri lo, non matai abang ke, Sertalin, ningkan 50 kechok, apotsi ti Karbi atum, ajutang jubat, akengkam ningkan 50 nangpleng an ke, Karbi akhei atum ke, mane lason henlo abang ke, kecheplang dunji aphan abang ke, anuttin lo la abang ke. Komane KSA Central Committee atum, komane Registration Committee atum, komane volunteers atum, ba komane market asa committee atum pu alam kalilo. Lapen Karbi akhei, Karbi akhei pulo tangte, kelang atum ta kelanglo, nangtum media atum ta kelanglo, kekan kelun atum ta kelanglo, dak sub committee pen kacherap lok atum an ba KCS jutang asong pen cherap lok atum an ta mane Karbi kachipu atum an kelang atum ke arpu dolo pusi nelitum abang ke kachiningri lo. Si methang self discipline, self control pu abang si kenangpo pu abang si lamthe abang ke kachonghu, kachiningri kangtung lo ba kachiningri ponlo. Pini. Lela, lalo kejor ko, chonghu kok kote ne bang lok kangsai. Lake sodak pen ingsai ponpo. Ingsai ponpo lata kelang lo, tata kangsai pusitame kosonlo po. Chibhong alamthe le rok ti pusi, anta chibhong dudun nang ta ning hanghedet ti pusi ke kejor apot abang ke luthup plot. Titian vel he. Te kangsai mate ke pulo. Rat angno pada prong si. Ne ya ta apor ta vivi mate la, sila rui abang ke. Jo laso amatsi, tame lahelo self discipline lalo, ba nangtum theklong lok tame, nangtum thanlo, jor nangri kori, ba lason cheplangri, ba bang hedi ho. La abang ke anuttin tame, koson, anuttin ta moral police, policing ba pu ason hedi ho. Laso ahemphu saji lo pusi nelitum pu rapo. Nangli ta ahemphu lo, mane nelitum Central Committee ba Resolution Committee, komane volunteers atum aphan pu kalilo je, nangtum ta puno chokche, jorri, klemri, pu abang ke, anuttin a-Karbi ta harong mengevang abang tame ningje melo la abang ke. Jo lason laso aphan si chiningri lo.